Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, Rohingya koumor hálot loiyóre, Rohingya koume azad faibo fán lager né? Azad ói faribó fán lager né? Azadi ekkán jinis, hók hoóde yián ekkán jinis. Azad hoóde zendilla Bangladece Pakistan loi larái gorí, zeddúr zaga tará loon asé, zeddúr zaga tará, zeddúr zagalla mehénnot goijjé, eddúr zaga tará loi félaiyé. Loiyaré Bangla bouta gañri di, yián añárar zaga, yián Pakistanottú añára mariyaré loi félaiyé di. Añárar zaga yiánor mazé añára de hókumot goríyum de. Ei yiánore hoóde azadi. Hók faa hoóde íba uggúa hotá. Hók, báiyain ókkol, Mog bagi ziín asé, hínottú hók nái néki? Aññí honó tarár torofdari gorí de noó. Rohingya koumor especial ek lombor muhálef ducmon óiye de, ek lombor ducmon óiye de Mog hoóde íba añárálla. Te ítara añárar loiyaré héddur ducmoni gorí faijjé de hár duara, Bormar sorkaror duara. Bormar sorkare zodi taráre héddur facility nodito, power nodito buli ítara añáráre héddur zulum gorí nofaittó. Ítarare militarir mazé golonor duara, ítara zerfuain biya goronor duara, ítarare de asé suru saman donor duara, añáráre héddur zulum gorí faijjé de. Tóile in plan program hár Mogor. Lekin Borma honó hom no, báiyain ókkol. Borma honó hom no. Toóu hoitó saidde, añárar koum zettór mazé fannawala ziín asé, híin zettór mazé dárgoi, tóile koumor ham muúmikká zaibo né? Hókkan loibálla dó manúic nái. Hókkan loibálla dó, hók loiyaré Arkanot zaiyum. Héndilla dó manúic cótor mazé noóile ezzon duzon asé dé báiyain ókkol. Ar ún bekkúlun dece bidece kempot ikká gul hádde. Añáráre ICJ loi dibou, añáráre UN loi dibou, añáráre Amerikaye loi dibou, añáráre Arjentinaye loi dibou. Ín bekkún bokowas. Honíkkaye hún diyaré, zan diyaré, zaga dohól goríyaré ar zonor node. Zargánolla tattú mehénnot gorá foré. Zargánolla tattí hún diya foribó. Ze hún dibou, hítar ói zaibói zaga yían. Ítara loi felaibó. Ze foicá hóssa goríbou, mal hóssa goríbou, zan hóssa goríbou, mehénnot goríbou, hítara kamiyab óiye néki, hítara loi felaibó zaga yían. Tuáñra edún koum accíla, tuáñra de gorí nofaró. Zan tuáñra di nofaró, mal tuáñra di nofaró. Te añára mariyaré añára loi diri, zalem terrorist zibá asé, íbaré añára mariyaré lorai di, añára loi félaiyi, añára mal hóssa goijjí, zan hóssa goijjí, yían añárar zaga yían, tará hókumot goríbou, zendilla Bangladecé gorér hókumot. Buijjó né báiyain ókkol? Ekkán jinícolla zodi duwá maincé hoñra-hoñri dile, eçe ar zon battú bára aiyóre, tará tin zon maramari diti diti hóran ói giyói no, ar zon aiyóre loiyóre dagói. Te tará tin zon hóran ói giyói, íte loiyóre duñr di, itará tin zone ar itará dóri no farer. Kiyá? Itará tin zon hóran ói giyói, maramari diti diti zon zon. Te loiyóre giyói te hoói no fare. Te yá yó dui fathir bútore hoñra-hoñri óile ar zone loiyóre dagói. Ehón Borma sorkare e dui fathire lagai diyé, mane añáráre de Mogore lagai diyé, íte battú sai táke, mane itará tin zon mari mari, ezzon ezzon mari mari, óran ói zagói, añí mazottu goli asé, jiníc loi félaiyum añí, en hoóre theng dóri boi táke de ho bosór ór yá, aijja 8-9 bosór ói zargói. Mane, toi yá híte fissáyo zai no farer. Íte muúmikká ai no farer. Mazottu jiníc ziyán asé, híyano loito ai no farer te. Buzón né hotá báiyain ókkol? Mazottu jiníc ziyán asé, híyano loito ai no farer. Te há loito ai no farile ki gorá forer? Íte hoódde ki añí uottú uottú bumbari gorí gorí aré de asé, ítarare norom gorí félaiyum, baade añí asté gorí lami aré de asé, jiníccán dóri félaiyum, loi félaiyum añí. Íte dheng íba dóri boi táikke. Lekin híba, híyan maijjé íte ai no farer. Eçé Mog bagi agagura. Mane añárar Rohingya mujahid asé, asé hísabe íte lami aré jiníccán dóri no farer, loi no farer. Añárar koumore 2012 mazé Aikká Homma zibá torture goijjé, genocide goijjé, íbar mazé añárar maa boin ókkole guzori guzori aré ki hoóilde, "Ó Allah, tui zodi kafer di fothos, Añáráre zulum gorédde, inor self defense goríbolla zodi tui kafir diba dhaile to añára ítarar uzu ói zaiyum boi. E zulum in ar bordac gorí no farir. Hé, hoilde ekkán hotá monot asé né? Báiyain ókkol, policy gorédde mane beci beci asé. Etolla social media ma matite mone no hoó. Beci salak sutur manúic ókkol ó asé, lekin ham ekkán ó no goré. Borma sorkare zodi en hoó, Mog bagi ziba asé, iba óilde, iba uggwá dhoóñr, dhoóñr iba uggwá azara háp, iba dhoóñr terrorist party, ibare Arkanor zobinottú añárattú fúrai fela foribó. Iba tákile eçé honikka cánti no faibó. Ó Ruáingga ókkol, na tuáñra cánti faiba, na añára cánti faiyum. E Mog bagi ziba asé, iba óilde dhoóñr zalem, iba dhoóñr azara háp, iba uggwá dhoóñr diyot dóilla. Ibare añára hótom gorón sára Arkanor zobinor mazé na añára hókumot gorí fariyum, na tuáñra hók loi faribá. Hé, hoódde óile Ruáinggattú ki gorá foribó? Hé? Borma sorkar iba hókumot. Ítare duniyaiye sine. Ítare duniyaiye support goríbo, ítare duniyaiye modot goríbo. Ete zodi hotá iín hoódde óile, honnín? Ó Ruáingga ókkol, tuáñrare añára mani loi no faridde, e mamala iínolla buli mani loi no faridde. Eçé Mog bagi ziba asé, kibálla buli ar añára tuáñrare mani loi no faridde, ehón tuáñrare mani loiyaré, mani loile motto tuáñrare añárattú ana no foribó, tuáñrar zaga tuáñrare añárattú diya no foribó, tóile añárattú tuáñrare safety diya no foribó. Toi añára eçé zari kene, añára de eçé lami no farir, añára de eçé lamiyaré dóri no farir, jinis ziyán añárattú dóra foré, yián dóri no farir, añára eçé hókumot gorí no farir, añára eçé kanun solai no farir. Añára kanun solai no faille, añára eçé lami no faille, toi tuáñrare aniyaré añára hoçé diye fán óibo, rakkóca galot diye fán no óibo. En zodi hoódde óile, Borma sorkare zodi en hoódde óile, fura Ruáingga ti, u goijjé de hín bad diyaré, ya Borma sorkar loi miliyaré, tuáñra edda gottí kettú mari mari aiyó na. Añára musolman hísabe añárattú kaida kanun, añárar muzhabor mazé, Islamor mazé zendilla asé, héndilla kaida kanun loiyaré, añára edda gottú mariyaré, e zalimoré furai felaiyé na. Hé action iyan añára no foribó? Añára foribó né, naki no foribó? Toi Borma sorkare añárare híyan hoibálla híta ijjó rasta no far. Kiyá añárar bútore na ittefaki beci. Añárar bútore ham goróiya nai. Añárar bútore ziín zanoiya asé, híin dóiya ókkol dár goidé, bidecót dár goidé, háilla binná Ruhél Hán hoódiya, gana gadi fuaibá, ekká gorí social media mazé gana tana loiyaré asé, ekká gorí uti mochúr óiye mottor, ete teye giya Kenadat giyé hoór. Buzón né báiyain ókkol? E bekkín cokkor híba loiyaré fakkát de, elómdar zedún asé, e bekkín cokkor híba ma fakkát de, baár decót zaibálla. Hókolla, Islamolla, dinolla, maa boinaindolla, Arkanot zaiyaré, añára hók loiyaré solibálla, azadi gorí solibálla kucíc gorédde manúic ín hoó. Dehón né ente, dehón né. E ziíne ehón ham gorér, ín amam ókkole gorédde só, báiyain ókkol. Hítarar eçé zedún fuain asé, zedún manúic asé, eçé noóile 100or mazé noóile duzonottú elóm asé dé. Ar ú bekkún amam fuain. Allaye haráte ham gorá só. Allaye haré loiyaré ham gorá só. Zetará zane, zetará sine, zetará buzé, íne nogorér, zetará nozane, nobuzé, hítara de gorédde. Aijja zanoiya zodi muúmikká zaito buli, buzóiya zanoiya ziín asé, háfez sáb ókkol, moloi sáb ókkol, activist ókkol, mane iskuliya fuain ókkol, nojuwan ókkol, buzóiya ókkol ziín asé, cíkkata asé de ín ziín asé, ín zodi zaito buli, ARSA loi milto buli, etodine Mondu, Busidong, Rasidong azad óiye tin thala no óito? Óito né báiyain ókkol? Etolla añára duk faidde. Añáráre duniyaiye modot goríto. Añáráre duniyaiye modot goríto. Ín, macállah, ín de, ibá de koum de, ibá de bicí hoddari koum. Itaráre genocide goijjé de, itaráre zulum ókkol goijjé de, inor bodola loibálla ui uçóban uçér. Gañtottú ui uçóban uçí uçí de asé, e zalem ókkolorttú bodola lodde. Tóile waki itará hoddar manúic, itará imandar manúic, itará zaga yián loiyaré azad gorí faribó de yián dahá zar. tóile inoré añára modot gorí. Hé hoóre mumikká aitó modot gorítou. Kiyólla Bondú Buzutong Rasidong inor mazé in baár decór, baár dec ola ókkol ziín asé, híine kimoti kimoti zaga, ziínor mazé tel, ges, cúna, híra, muttar, johár, yakut, nomrut, endilla endilla hodún jinis hodún nái niya. Ei héndilla héndilla jinis híinolla suk di táikke de manúic bicí asé. Buijjó né hotá? Héndilla bicí asé. Ín dhoóñr dhoóñr córika ókkol uddú asé. Héndilla Cina córika asé, Rus córika asé. Boóut dhíla córika ókkol nane. Te híine héndilla zaga híin lot faile mottor, zai faile mottor ki goré? Híinoré sáf sutura gorí, tuáñra yó hone, añára yó hái. Yián tuáñrar zaga, tuáñrar jinis né, añára eçé thiañ dhaliyum, añára eçé mehénnot goríyum. Toi cótor mazé 5 parsent añárar, ar 95 parsent tuáñrar. Buijjó né hotá bái enekól? Ei dhoóñr dhoóñr telor kua ókkol tulé de, engori tulé diyéri. Hétara foicá hóssa goríbo, baár decóttu aiyére, dhoóñr dhoóñr muhaddes ókkol aní aní. Toi ítara foicá hóssa goríbo, mehénnot ó goré. Tibokko bizinis eri. Toi héndilla gorí ere asé, ham gorí ere foicá hamaibálla dhoóñr dhoóñr córika ókkol, dhoóñr dhoóñr héndilla dec ókkol song gorí engori sai táke durottu. Goliyaré foicá hamaibálla. Te Arkanor mazé héndilla goríyaré golibálla, foicá hamaibálla bicí asé manúic ókkol. Buijjó né hotá? Héndilla dhoóñr dhoóñr córika bicí asé. Goli no faredde kiyólla? Ei Mog bagi zibá asé, ei íbar duara goli no faredde. Hítara yá ki goré sóse? Etodin foijjonto tará Mog fanná loiyóre soillé, yá Mog fanná bad diyaré hítarar elóm uggúa niyalar hoddé fúnor né? Añárar koume eçé aijjó hoçé zaga, hoçé gór, gór duar bekkún zolai furaiyaré sái gorí felaiyé. Iín zomin loibálla, gór bañdibálla kucíc no gorér, yá elóm loi duñra-duñri gorér añárar koume. Maincóre hoto mikká bizi gorí feler, hoto mikká tension gorí feler maincóre añárar koume. Kiyé behañsura fanná loi zargói, kiyé ikká loi zargói, kiyé ukká zargói, kiyé Kenada zargói, kiyé, ó Allah, tóile keéne añára azad óiyum bái enekól, keéne añára hók faiyum? Eé? Añára zodi eduggún manúic, aijjó 8, 9 bosór manúic, kempor mazé aijjó 10, 12, 13 loi 14 lak manúic, kintu zodi 1 lak fuain zodi ARSA boniyaré zodi e Mog loiyaré maramari goittó bóle Mondu, Busidong, Rasidong tiniyán no faitam añára? Añára tiniyán kobza goillé mottor 70 gán dec aibó, añáráre musaada goríbolla, modot goríbolla, rasta bani dibolla, madrasa bani dibolla, iskul bani dibolla, dhaktahana bani dibolla, elaka elaka, elaka elaka, ar abar ekkán ekkán somajor mazé ekkán ekkán diyan diyan mosjid, madrasa, dhaktahana, iskul hín bani dibolla bicí asé. Laha laki manúic ókkol asé, hín gorí dibolla. Kiyólla? Thiañ dháli dile thiañ hamai fare de. Duan goríbar somot 1 lak thiañ gola dile 2 lak thiañ foóddo no na. Te yá yó héndilla bizines gorí aré foicá hamaibálla zaga tuadde manúic bicí asé. Te ki hoitám eçe, añárar koum ze woton loinna no, hók tuainna no, hók no tuar, te eçe añára guzori guzori mori zai farim diri. Ham de nor. Ham óibo de hoóñtte maincóttu hók loibálla kucíc gora foribó. Allar zibá hédayot asé, hédayot yían nizottú maga foribó. Hédayotor mustahik nizottú ówa foribó. Ó Allah, tui more hédayot gor. Ó Allah, tui more rahám gor. Ó Allah, more tui hók loibálla more tui modot gor, sana Allah, tui more modot gor, tui more rahám gor. Hé hoi hoiyaré nizottú hát tuliyaré Allar hañsé hédayotor dua maga foré, nizottú maga foribó de. Aññí tuáñlla hédayotor dua magilé híin héçe uore zaiyóre boói táibo. Zedin tuñí hédayot nizoré nize magibá, hédin añáre yían lói fit goríyaré héçe zaibó de. Tuñí no magilé, Allar hañsé tuñí mojbur no óile, Allar hañsé tuñí sojidat no foillé, Allattú tuñí no magilé, tuáñre Allaye dibó. Añára baátti 1000 maincé añára dua magí na tuáñlla. Te tuñí nizoré nize hédayotor mustahik nizoré nize no bonódde óile, añára házar házar maincé dua goillé óibo né? Ín héçe uore zaiyóre boói táibo. Allar arcór malar mazé zaiyóre añára hone hone dua goijjí de tuáñlla, ín héçe zaiyóre engori songori ita kiya, endilla tiror dóilla goríyaré zaiyóre engori tíya, ita Allaye tíya goráiyóre ínoré. Toi lekin híinoré ki no goré, Allaye accept no goré. Accept hoñtté goríbo de, kobul hoñtté goríbo de, zedin tuñí hedayotor mustahik óiba. Zendilla Umar bin Khattabe boine Kuran foredde, onora fúinno to, wazor mazé, moulovi ókkole to fúinno to, boine Kuran foredde ere,